Ilus, ilus. Oho, kena maja. Väikene. Näete, fotografeerimine, see on lihtne. Ostad omale pisikese taskutelefoni või kaamera ja fotod tulevad ise enesest. No jah, kui teil rohkem raha on, siis ostke ikka korralik aparaat, sest et kui te need pildid kõik sinna arvutisse tõmbate õhtul sõpradele näitate, siis nad patsutavad teil tunnustavalt õlale ja ütlevad fotograf. Aga öelge, kuidas nimetada sellist meest, kes saab fotoaparaadiga hakkama nii maal, õhus, vees, kus iganes, ütleks ma. Meie loo peakangelane on profifotograf Egert Kamenik, kes meelitab Eesti kõige-kõige ekstreemsuse uude dimensiooni. Olen käinud kõige kõrgemal platformil, sõitnud kõige kiirema auto ja kaatriga, kuid täna kavatsen teha midagi sellist, mida ma pole kunagi varem teinud. Osalen ebatavalisel pildistamisel, veealusel fotosessioonil koos imekaunite modellide ja oma ala absoluutse meistriga. Sellised pildistamised on alati seotud terviseriskidega ja modellil peab olema üsna põhjalik ülevaade, mida ta teeb, kuidas ta teeb, enne kui vähegi tõsisemat pildistamist ette võtta. Vau! Siin ei saa ju hingata! Ega ma mingi kala ei ole. Tundub, et need asjad ikka nii lihtsalt päris ei käi. Tuleb harjutada. Me harjutame natuke ennem hingamist. Et kui me siis vette lähme, suudaksime kauem aega veel vastu pidada ja tunda ennast seal mugavamalt. Et on tavaline igapäevane hingamine, mis me teeme kontorlaua taga ja lastlasteaeda viies. Ja on teine, mis siis on vabasukeldujatel või siis freediveritel, nagu ingliskeeles nimetatakse. No kas just hinge kinnihoidmistalent ennast minus peidab, see on muidugi ise asi. Igatahes jagab Egert meile palju uusi teadmisi. Tekib justkui hüpnoosi ja usaldus meie juhendaja vastu ning mõne aja pärast purustame juba kõik oma eelnevad hinge kinnihoidmise rekordid. Siiski tuleb rõhutada, et kogu protsess toimub professionaali valvuse pilgu all. Pikalt vee all olemine ei ole nalja asja. Ja alles pärast tunde kestnud ettevalmistust võime sukelduda 4 meetri sügavusse basseinivette, kus meid Egert veealuse fotograafi töövahenditega juba ees ootab. Varustus on sama, kaamera on sama, objektiiv on sama. Lihtsalt kaamerale tuleb panna veekindel korpus ümber, olgu ta siis pehme ja lihtne ja odav, nagu mina kasutan, või siis hirmkallis jäikkorpus, mida on ka võimalik osta, kuid maksab natuke rohkem kui kaamera ise. No jah, mulle, kes ma kasutan oma põhilise fotoaparaadina lihtsalt mobiiltelefoni, jääb sellise fotograafia eripära siiski päris kätte saamatuks. Asi on lihtsalt rahas. See kulu ju, noh, ütleme, see on tsükliline, et sa täiendad oma varustus ära, sul on varustus valmis pildistamiseks, 2-3 aastaga ta amortiseerub ja siis sa pead uuesti selle investeeringu tegema. Ja öeldagi igapäevast kulu, selleks tuleks arvutada amortisatsiooni hind välja. Noh, keskelt läbi aastas ma usun, et 10 000 eurot on ikkagi investeeringute peale. Kuid mitte alati pole Egertil olnud võimalus oma varustusse 1000 eurosid panustada. Palju kogemusi on tulnud lihtsalt läbi katse-eksituse meetodi ja muidugi on nende väärtus hindamatu. Nooruspõlves on palju lollisi tehtud ja ajaga on natukene enese alalhoiu instinkt suuremaks võib-olla läinud, et teen küll samasuguseid või pisut erinevaid asju, aga ma mõtlen rohkem turvalisusele kindlasti. Aga on pildistatud sõitva mootorratta pealt, rippudes välja auto lahtisest uksest niimoodi, et vahepeal küünarrupp vastu maad käib. Arendan välja just aerofotot, ehitan kopterit, põhimõtteliselt on valmis, on vaja testida ja mõningad üksikasjad teha. Jah, te kuulsite õigesti. Selline maa, õhk, vesi tüüpi mees see Egert ongi. Lihtsad lahendused tema jaoks ei tööta. Tõelist naudingut pakub vaid korralik väljakutse.
ja ka minule meeldivad väljakutsed. Kas teadsite, et olen Eesti esimene meesmodell, kes osaleb veealusel fotoshootingul? Eriline tunne on küll. Veealune pildistamine tõesti nõuab eri ettevalmistust nii modellile kui fotograafile. Ja raske on öelda kummale rohkem, et kui fotograaf ikkagi ei saa füüsiliselt seal hakkama, siis ei tule pilti ka. Ja kui valgust ei ole, ei tule pilti. Ja kui modelli ei ole, ei tule ka pilti. Au modellidele, kes on võtnud väljakutseid vastu, mis ma olen neile esitanud, et modelli on nii külmetatud kui nii-öelda uputatud, et tublid modellid on saanud väga värvikate asjadega hakkama. No võt, mida kõik ei tehta kauni fotokunsti nimel. Ausalt öeldes on siin vee all ikka päris keeruline liikuda. Ma lihtsalt ei tunne, et mu kopsudes oleks hapnikuga priisata. Huvitav, kas tüdrukutel on kergem olla? Võib-olla nad teevad ainult näo, et neil on minust lihtsam. Samas pole Egert kunagi modellidelt rohkem nõudnud kui ise endalt. Endale piiride seadmises on fotograaf kompromissitu ja paneb ennast proovile igal võimalikul viisil. Tõenäoliselt kõige kõrgem pildistamine on ikkagi olnud kusagil 11,000 peal lennukis. Aga sealt ma olen kesmest ei ole lennukaknast välja pildistanud. Kuulge, aga läheks pildistaks nüüd ka kuskilt aknast välja vahelduseks. Tundide viisi järjest basseinis ligunemine hakkab juba kergelt pähe. Ei tahaks lihtsalt siia basseini põhja vajuda. Aga äkki Egert just seda minult ootabki, et saaks mõned kaadrid ka veidi sügavamalt klõpsida. Kõige sügavamal ma olen pildistanud umbes 63 meetri sügavusel. Ja see oli Tais. Ma kahjuks ei mäleta seda sukeldumiskohta. Me tegime tehnilise sukeldumise kursust. Selle käigus me läksime sinna alla. Siis ma tegin ühe pildi. Pildi peal nägin, et üks sukelduja käitub pisut ebaadekvaatselt. Läksin juurde, rahutasin ta maha või saime need asjad korda. Paanikat ei olnud, aga lihtsalt mingisugused käitumised, mis oleksid võinud viia ohtliku olukorrani. Ja tulime kõik pidulikult üles ja kõik oli hästi. Olen pildistanud autobagaasnikust välja mööda kihutavaid mootorrattaid, kes siis tagarattal, kes kuidas. Ma tegin Lätis World Press foto raames mingisugust fotoshooti, see oli ka väga põnev. Põnev, piirideta ja avatud kõikidele väljakutsetele. See iseloomustabki Egert Kameniku tööd professionaalse fotograafina. Ja tehtud pildid räägivad tema kogemustest rohkem kui tuhanded sõnad.